NBA World Cup Championship Game. Gaba ang tulay na yun.